Sama ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Isnan Ala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita ngalih hari tu enggau Sarawak meri perati ngagai pemansang bakat dikena nempa modal mensia ngambi nyulur pemansang nengeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemansang bakat chukup guna ba pengawa ngaga transformasyen ekonomi Sarawak ke udah ngalih ngagai ekonomi baru belalauka hidrogen enggau digital. Iya madah Sarawak bisi mayuh bakat ke ulih mujur ba mayuh pengawa enti diberi latih ke patut enggau manah. Kita nak ngangkatkan talent, bakat yang ada pada anak-anak Sarawak. Kita lihat bahawa anak Sarawak kalau dilatih betul-betul adalah menjadi anak yang terkemuka di semua bidang. Hari mari kita dengar seorang anak Sarawak di Oxford University telah merangkumi satu award yang tinggi di Universiti Oxford dari sudut diplomasi. Banyak lagi anak kita yang sudah berjaya. Sebab itulah talent development is very very important for us to transform our economy. Iya bejaku minyak rambau pengerami Makai Lemai Anak Sarawak serimbai Program Lan Berambeh Anak Sarawak, LBAS, 2023 di Palan Pemandang enggau Dagang Entarabansa Malaysia MITEC Kuala Lumpur kena Hari Enam. Sama datai Tuai Pemegai Menua Nengeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sereta bini Toh Puan Datuk Patinggi Ragad Kudi Taib. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka pemansang Sarawak bechuanka tiga pugu besai ke diturai di baruh Strategi Pemansang Udah Covid 19, PCDS 2030, iya nya pengelantang ekonomi, mungkur semua sosial enggau pemeruan rampa menua nyadi peransang dikena nyapai aspirasyen ngangkatka Sarawak maju datai ba taun 2030. Pembangunan kita berdasarkan kepada tiang, tiga tiang, three pillars. Satunya ialah economic prosperity, kemakmuran ekonomi yang harus kita bangunkan secara tersusun. Dan keduanya, kerangkuman sosial ataupun social inclusivity untuk tiang yang kedua. Dan yang ketiga ialah environmental sustainability ataupun kelestarian alam sekitar. Ini adalah dasar baru. Disebabkan senario dunia yang sudah bertukar dan juga senario yang berlaku di rantau ini. Ngenang pasal LBAS 2023, Premier Sarawak madah ke program ninting taun nya ukai semina pelasar ngagai bala anak Sarawak berambeh tauka begempuru bebala mayuh ngambi negut ke tanggam kaul aja. Tang LBAS ke udah diatur kenyau ari 2008 mega ku iya nyadi pelasar ngagai perintah nengeri bekunsi ke penerang pasal inisiatif enggau pemansang ke benung dipejalai. Dulu ari nya lebuh bejaku Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof madah, penegap politik enggau penyerakup udah nyadi pugu pengering ngagai Sarawak nagih hak enggau numbuh ekonomi ke tegap agi. Pengelantang enggau penyerakup tegut rayat Sarawak betuaika Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS mega udah nyadi penentu ngagai pengawa numbuhka perintah besai dalam penyarut politik menua pengudah pengawa bepilih besai PRU ke-14 nyentuk PRU ke-15. Apa yang dicapai kita pada masa ini tidak akan dapat kita kecapi tanpa kestabilan politik, perpaduan dan keharmonian kaum. Kerana perpaduan jitu rakyat Sarawak di bawah kerajaan pimpinan GPS lah, maka suara Sarawak menjadi penentu kepada pembentukan kerajaan persekutuan dalam krisis politik negara pasca PRU 14 hingga ke PRU yang ke-15. Kerana kestabilan politik dan perpaduan yang menjadi asas kekuatan kita di Sarawak jugalah, maka kita telah mencatat kejayaan demi kejayaan dalam menuntut hak-hak Sarawak, seterusnya membina ekonomi Sarawak yang lebih ampuh. Dato Sri Fadillah ke mega Chairman Komiti Besai LBAS 2023 madah, LBAS ukai semina nalan begempuru aja tang kelai penyemela, pengelantang enggau penyayau anak Sarawak ngagai pangan diri. Sebagai semangat perpaduan dan keharmonian di kalangan kita orang Sarawak akan terus terpelihara dan bertambah demi Sarawak maju dan makmur. Berita nangkan nya, pengawa numbuh ke Induk Nengeri Baru Indonesia Nusantara deka meri empas ekonomi besai ngagai Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak enggau Indonesia diatu udah nanggam kaul kerejasama ba mayuh pekara baka nyendia bekal kuasa karan ngagai Provinsyen Kalimantan Barat. Kelimpah ari nya ku iya, Sarawak Energy Berhad, SEB, udah meranakka puku 25% dalam projek ngaga tekat ai di Kalimantan Timur ke deka mansutka bekal kuasa karan ungkup Nusantara. Sarawak Energy telah melabur dalam projek hidro dari di Kalimantan Timur yang akan menjanakan tenaga untuk Nusantara. Jadi kita mengambil stake, kita melabur 25% dalam projek hidro menerusi Sarawak Energy. Iya bejaku minyak rambau program Sarawak Agenda Town Hall begulai enggau Yang Amat Berhormat Premier Sarawak serumbai program Lan Berambeh Anak Sarawak LBAS 2023 di MITEC Kuala Lumpur kena Hari Enam. Dikena nyungkak sistem penyambung di selampur Pulau Borneo, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke perambu benung diatur ngambi ngaga kereta api Borneo ke deka nyambung Sarawak, Brunei Darussalam enggau Indonesia. Kita merancang dengan ikhlas Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Brunei Darussalam dan Kerajaan Indonesia untuk membuat kajian Borneo Railway System untuk seluruh Pulau Borneo. Dan kerajaan pusat pada prinsipnya bersetuju. Dan kita harap apabila kita ada sistem kereta api Borneo, maka sudah tentu perhubungan ekonomi kita akan meningkat dalam semangat ASEAN dan ia akan memberikan kesan kepada tiga negara iaitu Indonesia, Malaysia dan Brunei Darussalam. Ngenang pasal pemansang pekara lumba ku iya, Sarawak benung chakah numbuh ke palan gempuru lumba di Petra Jaya enggau nunda konsep fasiliti lumba di New Zealand. Ngenang perambu ngaga litar kereta lumba di Sibu, Premier Sarawak madah ke pengawa nya deka dipejalai pengudah projek malik baru pemansang mengeri nya tembu dipejalai. Sesi town hall nya dikemudi ke Kaban Parlimen Batang Lupar Muhammad Safizan Kipli lalu digulu urung 6,500 nembiak ari bemacham palan pelajar tinggi perintah enggau peribit di Semenanjung Malaysia. Lebuh ngenang pekara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak benung berunding enggau Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM ba pengawa mutar ke penanggul suntuk 3,000 pengajar di Sarawak. Iya madah pengawa nya deka ngaul maktab enggau universiti ke bisi di Sarawak ngambi nyendia ke kus jadi pengajar di institusyen sida empu lalu diaku KPM. Kita kurang 3,000 orang guru. Dan kita sekarang ini masih berkondeng dengan Kementerian Pendidikan untuk maktab di Kuching, di Sarawak, maktab di Sarawak dan universiti di Sarawak untuk memberikan pengajaran dari sudut perguruan untuk menambah guru yang kurang. Dan kita beri perhatian kepada anak Sarawak sendiri yang boleh dilatih menjadi guru dan mengajar di sekolah kita. Ini sedang kita laksanakan. Swinburne University akan juga mengajar untuk melatihkan guru kita yang diiktirafkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Berebak enggau nya Premier Sarawak madah ba pekara pelajar bekau sains, Perintah Sarawak deka numbuh ke makmal sains ke ulih dikunsi semua sekula dalam sebuah pelilih. Ku iya nadai makmal di sekula sekondari ukai sains kelebih agi ba kandang menua pesisir nyadi pun penanggul nembiak lemi dalam subjeknya. Jadi saya telah bawa kepada kerajaan pusat, kepada Menteri Pendidikan supaya mengambil kira sekolah-sekolah baru, lengkapkanlah dengan makmal supaya anak kita boleh belajar sains subjek. Sementara itu, kerajaan Sarawak akan membangunkan makmal yang boleh dikongsi oleh semua sekolah dalam sebuah daerah. Kita akan bangun shared lab in all district in Sarawak. Kerajaan Sarawak sendiri yang akan membiayainya. Kita sometimes cannot wait for the federal government. Kena setidaknya kadang-kadang lambat. Nguing ngagai berita pasal pengawak berpilih mit PRK Sitak Kunsil Negeri Dun Jepak. Direktur Operasi PRK Dun Jepak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan mandal ke calon gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki dekat ngetan ke pemujur ungkup partinya. Ia kemegat Sapit Premier Sarawak atau Sapit yang dipertua Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Madah, GPS dekat nyulur pengawak ex Kaban Kunsil Negeri Adun Jepak, Datuk Talib Zulpilip kudah mayuh jasa ngagai pemansang sitaknya sudah niang midang kena 15 September nyen tadi. Ya, kita menghadapi pilihan raya ini dengan semangat, dengan kesungguhan kita. Ya, kita tidak overconfident dan ya, walaupun kita yakin kemenangan itu memihak kepada kita. Ia jakuk minyak lebuh di randau pemberita pengudah hari nganjung nama calon PRK Dun Jepak di Dewan Suara Bintulu kena hari 6. Dato' Amar Awang Tengah Madah Baru GPS endak dekat terundak-undak tang dekat terus ngatur sekedak pengawak dia kena nyamin sidak menang ila. Berebak ngonya ia merangsang peranak di Dun Jepak bergempung ngau merik suku ngagai perintah GPS bertuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zuhari ke bisi polisi pemansang ke Nyengala. PRK Dun Jepak dekat mendak berpadan tiga penjuru ngau Iskandar Turki di laban calon Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi Chiang Lia Ping engau calon Parti Bumi Kenyalang PBK Stevenson Joseph Sumbang. Serayanya sepenyampau 624 raban polis diraja Malaysia PDRM Sarawak dekat dianjung gawak sekumbang PRK Dun Jepak diatur. Ku Kepala Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri, raban PDRM udah nyikap diri nentu ke berjalan demokrasinya di berjalan ngau lantang, likun serta lancar. Tempoh penamaan calon, berkempen, kemudian hari undi dan pasca pilihan raya, kita telah menyediakan kekuatan seramai 624 pegawai dan anggota yang ditugaskan daripada semua elemen yang ada di Sarawak ini, iaitu daripada pejabat di Kuching, kemudian daripada Balai IPD berhampiran, daripada pasukan PGA, daripada pasukan unit udara dan daripada pasukan unit marine. Ia berjakuk minyak lebuh di randau pemberita pengudah hari nganjung nama calon PRK Dun Jepak di Dewan Suara Bintulu kena hari 6. Datuk Muhammad Azman megat nangkan mensia mayu hendak ngerambai berita angin tak ke penerang bola berkaul PRK-nya. Nambahkannya ia megak ngingat ke bala calon ke berdiri minta pilih ya. Ngambil berandau ngau induk UPS Polis Pelilih IPD Bintulu ngambil minta permit dikena berkimpin sekumbang timpuh kimpin 21 Oktober nyentuk 3 November ila. Nakak tu dulu Bulletin Ukas Iban ngalih hari tu bulai ngaku Isnanala. Berita ke silagi terlibat dengan semua laman media Ukas yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Sudah ujung ke Bulletin dengan di ngalih hari tu dalam sama membuat video pasal Vision Premier Sarawak 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas hashtag saluran informasi rakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.